Tuni Zomi u le nau a kuamah peuh ZIUSA holimna min tawh ka guest pen Zomi Innkuan USA Board of Director Chairman Pu Go Sawm Khup le New York panin ah Pu Dr. Do Khan Khup, Executive Director maw. Amaute gel hi. Tulsa panin ah Chairman Pu, tua khit tak ciangin ah kei Norman panin ah, tua khit ciangin ah ED Pu in ah New York pan ka thum uh a kiho tuah a holimna hi. ZIUSA maban tawh kisai theih ding kilawm le pulak ding, mipi theih ding deihna tawh maw, tuni holimna a bawl suak hang. A masa in ah Chairman Pu, tuni hun pha i ngah theih man a lungdam ing ei, ED Pu ahi zong maw. Lungdam mah ing ei le, Pu Nun Cing, thu ka ve, Pu Nun Cing. Maban ah pai to pah hi leng. A masa in ah Chairman Pu in ah tu lian laitak ZIUSA in ah i masuan i maban mate a huampi in ahi zong, tua khit ciangin ah tu term sung limlim mate, tua Board of Director Chairman na hihna tawh, nang gennop bang le pulak huai a om peuhpeuh tua nong gen masak ding zahtakna lianpi tawh cial masa ing ei. Aw, hi maw. Lungdam ei Pu Nun Cing, tuni hun pha ngah thei ciang lungdam ci ding in cin, tua khit ciang, Zomi Innkuan USA Executive Director Dr. Do Khup tu zong, a thu a gen khawm thei suak hangin tua lungdam. In tua, Pu Nun Cing nong dotna tawh kisai Zomi Innkuan USA kipawlna in a beisa kum 2 bang cing ta in cin, i kivaipuak zia a kinaih suak in, board makaihna tawh le sanna bawlna le mabante madawngna a bel executive officers teng a diakin executive director makaihna tawh ama i vanna tawh kikalsuan hi na. In tua a kilaih zawh a kipan board of directors te i term pen kum 1 ta hi na. Tun ena na cih bangin i tu term a dingin term kum lang a val khin ta hong thuak in, a om lai bel kha 3 kha 4 tang bek mah a om suak in cin. A beisa kalsuannate bel lungkimhuai mahmah sa ing. A diakin Zomi Innkuan USA Board of Directors pawlte i mapanna kimainin ka sep i ka lawm le gualte i ka sep khopna ahi zongin, tua khit ciang ED Pu Dr. Do Khup a kipan Executive Officer teng ka nasepna pen tutung nuam tek mah ci ding hi. In lawhting sa ing, maban lianpi kineite zong, Executive Director mah in zong day to day business teng a kipan a diakin maban lianpite hong makaih thei in lungkimhuai mahmah in, tawhcing mahmah. Tua khitte i pawlna mutpi tangin a board in, madawkin mah a kipang ahi, tuni deuh a i gen mah tawh, Malaysia a kibawl leitung bup Zomite i minam khawmpi bang zong lawhcing mahmah ci bang hi in cin. Ena huampi in tuni ciang mapannate kicing le picing le lungkimhuai sa ing. Tua tham lo in a min min a om Zomi Innkuan kipawlna makaite a kipan pawlmite i panpihna zong kicing. Hun tuamtuam a om pawlpi tuamtuamte i thapiakna le thungetsakna zong lungkimhuai mahmah, thangahhuai mahmah ci ciang. Tua huampi nong gen ciang ni ngei Pu Nun Cing. Lungdam ei Chairman. ED, nang lampang panin ah nung a beisa tuma kal nih kal thum lai Genvai tanupi tawh i kiholimna ban mate, tua hun le tu kikal, EO i cih tanu pawl zum lampang panin ah, gen ding kilawm thuthak lathak ci ding hi hiam maw? Tua nang zong nong pulak nadingin a zahtakna lianpi tawh cial suak ing ei ED. Tua mi Pu Nun Cing, media Pu, ina, a masa ina, theihsa dan mah ina Board of Directors Pu Khup, Pu Go Sawm Khup tawh, i bang ina zong interview pen, lungkimhuai mahmah sa ing tua hi ina, i bang, kitheihsa dan mah ina, na sem khawm, ina USA mapang khawm ci i hang ina mun tuamtuam te ka kiom hi ina, mipi tungah zong, zaksak huai thu zong, a veve lai thu zong ki report zel hi mah leh zong, kicing takin a zong ki report zong kim lo lo dan suak zel ina, hibang ina mipi tungah theih ding ina hibang nong interview le, a diakdiak ina, Pu Khup tawh zong hibang nong interview khawm pen, angtang le thupi sa ing. Tua hi ina, i masum mapan ina, nga Chairman Pu zong ngen khin ina, ZIUSA pen, day to day cin mai le, a full time ina nisim ina, full time ina a run cih dan i lo tang ina, Zomi a 10,000 val bang US gam a om, kei kipawlna buti in suak ahih manin inn ah khat vei zong za in tam thei, a tawm un zong om thei cih dan pusuak in ah. I theihsa dan mah in, inn ah news khawng zong a tuamtuam in zong pawlkhat a sim khin om ni in ah, Board of Directors te i vaihawmna mah tawh zong, ZIUSA i mapanna khat a zong i pawl in a zong i zop zoh ahi tua Malaysia a i galtai vai, refugee vai zong i lamdanna ngom in ah, tua zong tu laitak in ah thu thak le vai tuamtuam thak om laitak hi in ah tua zong i lamdanna khat hi ding hi. Tua zong mah zong gen vai i cih Zomite diakdiak khin in ah i cih ciangin ah i luangpham ding a thupi hi in ah, Zo ngeina hi ta leh, i upna, i biakna upna hi ta leh i cih ciangin ah hoihtak in ah mangpha kikhak theih ding cih pen i lungtup den khat hi in ah tua zui tawh kizui in ah ZIUSA in ah i mapanpih ahi gen vai zong kum khat in ah January kha, April kha, July, October ah, kha sung teng in ah mi thak san un i nei hun sungah tu tungah pen July kha ai tang ding zong mi thak san un na kihon laitak hi. Tua khit ciangin ah UN khawmpi zong kum khat in ah conference kum le li, ai ka le khat le nga guk zong hi te in ah, tu tung zong a sawl lo in ah Youth Conference zong April ni 8 le ni 9 in ah UN Youth Forum a zong Zomi khangnote a tha om ding. Tua khit ciangin ah April kha mah, April kha 22 le May kha ni 3 ni in ah i tualsuak khawmpi i cih, indigenous khawmpi zong tua lai mun ah zong Zomi te kihel ding om ding hi cih tua teng hong a huampi nong ngen hi phot ning ei. Lungdam ei ED. Tua hi a leh hih galtai vai tawh kisai mate, ei chairman ahi zong, ED ahi zong na no nong comment ding uh kong dot nop in ah, nengcik khat a kicing zaw deuh in maw. Ei ZIUSA i mapanna le ei dinmun ci ding hiam maw, tu tam sung in ah bang dan ciang hiam maw, tunai bang, tunai a piang teng ei muhna bang kua credit piak pen ding hi ding cih khawng mate, news sungah zong tampi tak kimu kha hi ta maw. Tua nong comment ding uh ong ngen nuam ing ei. Pu nong ngen phot dia. Aw. A masa in ah Zomi Innkuan USA in ngeina khat a kinei khat ah, kum simin i gam le minam a ding in ah maban lianpi a tawm pen nih le thum peuhmah mapang ding hi hang cih kum cin khawmpi ciang lunggulhna kinei in, tu kum in ah a beisa kum cin khawmpi sungah a hong tung ding kum khat sungin i van ding maban lianpi lakah lamkal a om i mipi sapi Zomi galtaite van ni cih bangbang panin ah van ding cih tua hun tua laitakin kithei kei in, i van himhim ding ni cih lunggulhna Board of Directors te in zong kinei in, tua tawh kituakin a beisa ci gen kik ni in ah, kum a kum khat le kum nih kikal sung tengin ah Malaysia a om a diakin Malaysia a om i sanggam laizomte, TT galtai ci mai ni in, galtaite a dinmun uh hong lunglen huai peuhmah, hong cimawh huai peuhmah in, a kem ding ding UNHCR in zong kem nawn lo ding hi ung cih bang dan le, galtai hi nawn kei uh teh, ciah kik nuam na hiam cih dan a, a dinmun uh sipteu in, amau pau le option 1, 2, 3 a khensak in, galtai takpi na hi hiam, na hi kei a le ciah thei ta hi teh, na gam hoih ta hi cih na tel ding hiam, tua le na ciah ni ding vaihawmsak nu cih khanna a taktakin tua gen pak leng vaihawmsak taktak zong hi lo ci ni. Nihna ah galtai takpi na hi a le limtakin hong khut ding hi ung. Na hih lohna kong muh uh a le nang pen tavuan hong kila lo ding bek tham lo in ah, hih zum panin paikhiat a kipan a na nuntakna pen ko khut sung om lo hi cih bang zah dong in ah bang ci ding hi a, lauhuai ding dinmun na gen cih bang. A thumna ah bel kuaman zong ta na lunglut kei in ah repatriation, resettlement ahi lo maw. A thumna ah local integration cih dan a, a tua sungah om Malaysia kumpi in a letkhan zahzah om theih nading cih dan pian a, khat nih thum dan a na telsak in na cimawh mahmah kei uh in. Tua teng le a diakin US tung i mipi sapite mah in i lunggulhna, i itna, i mipite i khualna tawh kilaina mahmah hi manin ZIUS board in a kikhensat suak in, tua hun laitakin van theih nading lampi kithei lo ahih teh bangbang ahi zongin ah, ZIUSA tangin ah Malaysia khat va kuan i min ni cih gelna a om laitak, ICC kici, Independent Chin Community a kici, tua lam a om Chin State pan a pai, ei bang dan mah a kipawlna tuamtuamte a kizawmkhopna in hong zawn kha bilbel uh in, pawlkhat in bel hong zat takteh amau nuai a lut cih bang dan hong mawhsak zong om kha in cin. I ngimna ah lamkal a om galtaite bangci van ding hiam ci hi. Ei zong mite minam dangte mah bang a galtai tampi tak lamkal a awk om hi manin ci-in, sepkhop thei ding ahih leh a tua mi nuai lut le lut lo thu hi zenzen lo in, i lunggulh le i ngimna kibang ahih ciang sepkhop theih nading ahih leh semkhawm ni ci-in vote in kikhensat in, tua dingin ah den ciang a detail in zong ED Pu tawh zaw in cin, bangmah zong in vote in kikhensat in, tua ED Pu Dr. Do Khup mahmah Malaysia kuan dingin ah, cial dih ni ei ci-in amah zong hong kipiakhia in kal khat sung tang ding mah Malaysia va pai in, tua lamah om ICC kipawlna cihte tawh na hong semkhawm thei bilbel in, UN nasep ahi zongin leitung, tonggen leng nainganzi paidan ahi, politics paidan ahi zongin ah tampi tak pen hih lam tawh pau le lobbying cih mah a zum a, a mun a mual ah a thu a la tawh nungzuih ding a kisam bangin ah thusun ding a kisam tawntung hi in ah, a tua ding lamkal ah awngawng lo dingin, a kongzing ah awngawng lo dingin, a phual ah a dawn ah a zumpi ah va kitawngtawng va ngenngen cih sangin a bulpi mah ah a thu a la mah tawh lobby bawl ding cih deihtakin hong vaihawm uh in, tua kipan Zomi Innkuan USA le ICC te mah kipawlkhawm in semkhawm khut kilen in ED Pu tawh mun ah ei tangin ah na hong semsuak in, a nunung pen hong phiat to ziau ning in, tuni ciang i semna ah kei bangin ka mit a ka muh hi in ah, haksa mahmah laitakin Kuala Lumpur zong va pha ing in, lunglen khuangaihhuai khitui luang ding vai vive hi in, tukum in zong va pha ing in, tua a nunung pen thu i zakna ah UNHCR in, ei lamkal a om galtai Zomite ci mai ni in ah, Malaysia omte a kipan, bangbang ahi zongin galtai na hihna uh hong kipsak bek tham loin galtai hihna laipite ahi zongin, zum laite ahi zongin, katte hong pia kik ta cih pen za i teh, kei bangin bel a Zomi Innkuan USA i mapanna, a diakin USA om Zomite in i lainatna, lamkal a om i lainatnate, nungta Pasian tungah i thumnate hong kidawng in, maban lawhcing mahmah hi cih bel kei bangin gen ngam ing. Tua hangin ah credit la cih lian ahi pah lian lo hang, hih tua mapanna i neih khop theih manin, mun a mual a om a diakin vudei in makaite hi ta leh, kipawlna tuamtuam pan a makaite tawh hih bang i sep khop theih manin ah, a nungta Pasian in kilawm kituak hong sa i thungetna hong dawng ahih manin ah, angtanna le lungkimna bawttang na zong a gen ngam suak in. Tua mun ah i theih gige ding khat ah, galtaite i cih ciangin lamkal a om Zomi galtaite van i cih ciangin ah, thakhat thu in ah gam thumna a tun theih pah nading bel hi pah nai lo in, lamkal ah i om laitakin ah UNHCR a cihte in hong kep hong cin theih nading, kimat kisatna kipan, na bangci dia, cidam ludam nadingin a kisam thu le late hong vanpih ding cih ciang hi phot in, maban i neih lai pen ahih leh a gam thumna i tun theih nading ci hi in, a gam thumna i tun theih nading mah zong tu lian laitak mai in ah, ZIUSA kipawlna tangin ah ED Pu mah madawk in, a phual ah biakin US bang ahih leh, hih lam a om galtaite i resettlement a dinga tavuan nei, mawhpuak a vaihawm State Department cihte ah zong a kiphu lai, ma kipang lai, vai a kihawm lai hi in ah, hih mun ah nungta Pasian mah tawh a thu ngen khawm in, tua khit ciang kipawlna tuamtuam ahi ta leh a diakin US gam sungah a om, kuamah peuh in ah thu ngenna tawh pang khawm in, a kisam sum le paite a kipan kipawlna tuamtuamte in i pankhop ding, tua kisam mahmah lai ding hi cih tua a tawpna lo ken tua teng hong khum thei ning in, nasepna bawlna a detail bel ED Pu in tel pen ding ahi ciang ama i tung pan kei bangin za nuam zaw ing. Lungdam ing ei le tu nunpi. ED Pu, nang nong zom suak dia, na Mali pai. Ha. Na, hi tu nunpi, tua in ah chairman Pu i gen zong kicing mahmah in, in ah, tam zong le la buat ding hong kei in ah, chairman Pu i cihna mah bangin ah, tu hun in ah kigen ciang, America te, USA te pen amau leitung kumpi kisa hi lam leitung ah, vai khat peuhpeuh om le van khawikhawi cih dan a kigen gen sa mai zong in ah, USA gam mah super power hi na zui mah in a, amau zong na pan kawikawi mah bang in a, ZIUSA zong gam khat kipawlna bek hi mah le hang, ai dong in a, mun tuamtuam a om i Zomi pite in a zong hong kisam zel. En zong i na mah tawh kihuai nuam cih tawh zong kiban kawikawi zel i cih tua i theihsa hi mah le tua gen nuam hang. Tua in a, ei ZIUSA kipawlna pen Zo pau in a Zomi Innkuan i ci in a, Zomi Innkuan USA, Mang pau in a community hi in a, community base hi dan suak in. Hi dan in a tawm gen zo pak in a government ci om in a, tua pen a sung ah kumpi om in, tua ciang tua government ahi lo NGO ci om in, tua pen zai mahmah ci mai leng, a sipuazi lam zong na hi thei a, tuamtuam khawng zong na hi gawm thei, tua pen NGO hi in, tua khit ciang civil society organization ci, CSO ci zong om in, tua pen mipi tawh kilam ci dan in. Ahi zong a, ARK pen community base in a, community base ci zong a tam zaw pen khua khat ci dan khawng hi in a, ahi zong ARK pen Zomi Innkuan bang, Zomi Innkuan USA bang hi in ci le US ngam bup ah Zomi Innkuan kipawlna 49 teng kigawmna hong hi in, US buppi bang hi in a, community base CBO dan hi hang in a, a zong zai mahmah in, tua khit ciang in a i volume i sum neihna kipan le i thahatna mimal a kipan zong hong tam in, tua teng mah tawh zong Mali lam a ten zong ZA Mali a liak in a, amau zong muang in a, chairman te ci dan mah in a, lai zong hong khak ni a ci a, hong vanpih zo dia ci tawh hong van ciang in a, board in a hong approve a, tua tawh kipan in a ICC meeting kinei in a, tua ICC meeting kinei khit ciang a thukimna zong om a, US lam a zong tua lam ah, hi lam ah gam thumna tun theih nading in a, advocacy pai nading in a, tua kipawlna zong ZIUSA zong a mabangpi khat mah in a kihel dan suak hi. Tua khit ciang in a Malaysia om lai mahmah zong UNHCR a lian penpen Richard Tol tawh zong, tua pen zong kimuhna zong ZIUSA min na tawh kei zong a kihel theihna suak in a, a kivan toto. Tua hi in a, hi YMA pen kipawlna tampi tak zong a kivanvan suak a, ei zong tua mun ah zong a bulpi khat mah zong kipang, mual le suan khat mah hi hang ci. Tua khit ciang in a diakdiak in a hi DC advocacy tawh kisai pen a beisa September, nungkum September kha 21 hiam aw, a tel le 21 ding cing tua in a, Washington DC a UNHCR te i zum lianpi, sunga zumpi ah le tua khit ciang in a State Department i refugee lam tawh kisai tua lam zumpi a zong ei Asia lam a lian pen nu Asia Lead ci in a, tua nu i makaihna nuai a zong tua mun a zong advocacy no tua gambelte tam hong lak zawk nading cih dan le a haksatna tuamtuamte genna zong hi, USA a om ahi biakna lam kipawlna American Baptist advocacy te mah tawh zong kipawl khawm in a, tua mun a zong ZIUSA min mah tawh zong kihel thei suak hang. Tua hi in a, nungdeuh mahmah in a zong ZIUSA min tawh zong tua dan a advocacy paina neihna kinei kik in a, ZIUSA President lui ahi DC a om Pu Zo Cin Thawng, a tamzaw in a i theih ding Pu Dr. Vum Son i sanggampa zong ZIUSA min mah tawh tua mun a zong advocacy, galtate a ding in a thumsakna mun a zong van sa nei thei ci dan hi in a, i maban pen tampi tak a om lai suak hi. Tua in a tu ciang nong i theihna sa na dan a pen amau refugee status, refugee hihna dinmun hong pia kik, ai kei le hong laksak sate pen hong pia kik ding thu bek hi pan a, ai zong gam thumna tun theih nading in a zong vai mi tampi tak zong a kisam beh ding dan suak in a, tua zong i a khat ding hi. In a nungkum zong a diakdiak in a advocacy khawng i pai ciang in a kilamdang khat a kum dang in a a neih nei het lo hi. Refugee te zong mah Chin refugee cih mah tawh zong hong ciamteh in a, tua te pen a kilak beh nading mahmah zong a tuam vilvel in a zong hong at hi. Tua hi in a tu kum zong October kha pawl ah zong tua dan a lakna zong hong khat vei ngaihsun ci ding hi in a, tua mun a zong a tam zong lak theih nading cih tawh zong tun zong a kipanpan lai maban a kizomzom lai hi suak hi. Tua hi in a hi, i Tua USA zong a bulpi khat ah pang thei hiam cih pen a kilel thei lo dinmun suak hi. Tua in ah a diakdiak in ah Malay a om Chairman Pu in ci hi independent change, ICC maw, communities te mun a zong ZAM zong a makaipih lakah khat a kipa hi in ah, ZAM in zong international level a vanpih ding hi in ah, ZIUSA zong muanna tawh hong ngetna zuina tawh, tua khit ciangin ah ZIUSA khawmpi in ah zong na vanpih khat ding in ah zong hong nei, a kinei ziat in ah, tua khit ciangin ah diakdiak in ah ZIUSA Chairman Pu cih dan mah in ah, a vaihawmpi pawl pen Board of Directors hi in ah, tua mun ah a makai pen Pu Go Sawm Khup hi in ah, amah min a zong theihna takpi tawh hong pan, hong makaih toto, hong vaihawm toto hi in ah, zong hi ci in ah tua gen nuam a. Tua in ah lungdam mahmah in ah zong i Zomi Leitung Bup Khawmpi, i muan le suan makai tampi takte kipawlna ah zong, tua mun ah zong, Malaysia zong, a nung deuh in ah kibawl in tua mun ah zong, va ka thei ci zong, tua mun ah zong, i bawl na zong, tua dan in ah, Zomi makaite vai zong kithei deuh leh, a kile vai ka tu zong kivanpih tuam thei ding, ci tu zong Malaysia zong a kitel dan suak in ah, i haksat in ah, Zomite haksat in ah, ZIUSA in ah, hong kiphawk hi, hong kivansak hi, hong kivansak toto lai hi, kivansak toto lai ding hi, ci tua teng tawh hong kopi ko ni. Oh, lungdam ei di. Tu kum, tu tam sungah ci kik phapha leng kum lang bang pai khin ta mate. Tua sungah i masuan committee pan ahi zongin ahi kei a leh innpi vai tawh kisai mate. Tun pawlkhat in ah zong a za zong om, Tulsa khuasung bang maw, innpi tawh kisai mun dang khat ah kituah ding, lampi bawl, kumpi lampi te in ah i mun hong nawk khai ciang a cih thu tawh kisai om ahih teh, tua vai tawh kisai na nih un ah maw, hong dong hi ngei. Masa in kei hong dong ning in ah, a beisa tam sung in ah, Board of Directors ahi zongin, ED, EO te hanciamna tawh US gam sungah om Zomi khempeuh kimai ni in ah, numei naupang dongin pankhopna picing lo mahmah ahih manin, US gam ah minam kician, minam picing khat ahihna zong kikiplep zo suak in, inn mun lo mual khat kideihna tungtawnin, a beisa tam sungin ah Zomi innpi ci in ah, inn khat na kilei zo in, tua pen nungta Pasian in hong thukimpihna zong suak in cin, tua pen a beisa kum cin khawmpi 2018 July kha kibawl ma deuh in kilei khia zo in, tua hun sung mah in zong lungdam kohna le apna thungetna ahi zongin pawikhamna khat nei zo hangin, tua zawh a sawt lo kha khat kha nih sung khawng in ah ci mawk ni in, a ni a kha a detail in ciangteh lo kei, ciangteh siam un la. Tua innpi omna, Zomi innpi ci hangin, tua innpi omna i gei ah highway khat a pai hi in ah, Turnpike kici in ah. Tua Turnpike Authority ten a lampi kek nuam dih mawk ahih ciangin ah, US gam dan in leh bang amau lampi kek ding uh tak ciangin ah, a kumpi i Kawlgam dan a, a meng ci leh order ci dan pia thei sam lo in, ahi zongin tat kik khuan, lei theih kik khuan nei uh ci ni mah. Tua manin ah, tua Oklahoma Turnpike Authority cin tua ten na inn mun uh ka lamkekna uh ki-el khat cit cian mawk in cin hong thum bawl zezen in, bangmah ahi zong hong tan kik ding ka hih manin ah na lungkim zah uh mah tawh hong tan kik nuam ka hih uh ciang kiho ni cin hong kihopih suak in, tua process, tua bawlna bel a kha guk bang phial mah hong sawt to in cin, a masa in amau hong teh in, bangzah in hong tan zo ding ka hi hiam ci amau zum nih zum thum bang tawm uh in, a sawtna ciangin ah i leina pen hiah media sung in mah leh zong, bitang tam a pankhopna i te gen le hang, US dollar in, Kawlte pau 190,000, 190,000 ci ni mah. Tua zah kim hi in ah, tua hi leh, kong na lungkim ding mah ko i deihna pi ahih ciangin ah, 230, 230,000 in hong tan leh na lung a kim diam ci-in hong gen uh in, tua khit ciang Zomi Innkuan USA in board meeting khat a nei uh a, tua mun ah board sungah right ei Hih pen i manamina le i khua le tui a ding i pankhopna, i pankhopna sa zong lian mahmah khin ahih manin ah, i gim i tawlna kipan a beisa nasemte i gimna tawlna le mipi i lunghihmawhna pen pehzawh lo ahih teh, 230 ciang tawh lungkim kei ni in ah, 250 peuhmah tawh lungkim dingin gen ni ci-in tua pen in a kha sim zong sawt to in. A nunung pen ah, nung kha sungin tua na cih tak hun lah ci-in OTA ten tua le 250 in hong tan nung ci-in ah, 250 tawh hong tan kik uh khin ta ci ni maw. Nong tat kik uh sum le pai khempeuh zong a kicingin hong pia khin uh in, hong piak khit zawh uh kha khat sungin ah ei i inn mun panin ah kisuan ding suak hangin tu lian laitakin ah i Zomi innpi ding inn thak khat a kihah zon mahmah laitakin tutum pen Zomi Innkuan USA Board of Directors mah in i buppi mah in mawhpuak in nei ni in. Ahi hangin mun a mual a om board member teng mah in ah Madawk in ah, Madawk ka nu in ah hong zong un ci-in board in ah tavuan la ci ni in ah mawhpuak la in ah board buppi vaihawmna tawh ma kipang suak in. Lametna a ban leh tu kha bei ma in bel Tosa khuasung a mun a mual a hoih zaw ahi zongin, a khit ciangin ah a lamtun nuam zaw ahi zongin khat peuhmah ngah theih zawh nading cih lametna le lunggulhna kinei a kihanciam suak in. Ena kawm a peuh in thungetna tawh pangkhawm in tu tunga hih kibang thu hong omna zong bel a nungta Pasian in Zomite mah hong lamto nuam inteh, a hoih zaw zong lah hong deihsak toto inteh ci-in ah board member te in lungkimna kinei in. Tu kha bei ma in bel mun khat peuhmah kimu zo ding, tua khit ciang kha khat a cin ma sum le pai hong tatna hong piak zawh uh kha khat a cin ma in bel kituah khia zo dingin ah lametna kinei hi cih tua a huampi in ah hong gen hi leng hi lo diam a tua Pu Nunpi. Aw, lungdam ei, Chairman Pu. ED in ah zong nong behlap dia tua. Pu Nunpi, behlap luat ding tam kei in ah, Chairman Pu gen dan mah in ah in, i ZIUSA innpi pen a beisa tam in ah, mipi dollar 100 le a bang tung sia a peuhpeuh ci zong, tua ciaptehna zong kinei in ah tua zong lai golpi mah dim in, i Zomi Innkuan sunga om member tampi tak ten zong a mimal a zong a pia tampi tak om, pawlpi tampi tak zong mapanna hi in ah, hih pen a thupi mahmah in, a beisa tam in ah, a mapangpi khat mah hi, ED lui, Pu Sawm Lian zong a mapangpi khat mah hi in ah, tua mun a zong a beisa tam mah in, in ah zong, board sung a zong, ei chairman makaih lai hi in ah, tua khit ciangin ah, Pu Rai Tuin a chairman Pu mahmah zong secretary a sem dan suak in ah, tu tam mah te mah zong a mapangpi suak in, tun zong vai khat peuhpeuh, chairman Pu Khum mah in zong van toto in ah, a diakdiak in ah Tulsa mun a om zong hi in ah, i pawl in ah zong, vai lak ding hi mah leh, board chairman Pu mah in zong vai la toto, tu la zong i muan pen hi in ah tua zong pung lem toto suak in ah thupi sa ing. Tua khit ciangin ah i chairman Pu gen na zom mah bang in ah a beisa un ah zong innpi lei zong a hoih mahmah khat kinga hi. Ahi zongin ah, zong hong gamla dektak pian ci dan khat in ah kingaihsun kik sun ah, gentehna bangin ah innpi zong, khat in ah, nai 2 sung peuhmah hong hi ci-in ah kitangko khin hi in ah, a beisa kha 3 kha 4 ciang bang hi leh khat vei a en ding kipai pan ci dan khawng in gamla kisa pian ci dan in office manager, Pu Gin mahmah in zong, a man zong, a suk paitona zong, taxi zong bei veve ci dan in ah zong gen in ah tua in ah, ei Pasian thu um hi mah bangin ah Pasian in zong a hoih zaw khat zong ei tawh, hong kituak zaw dek khat zong hong piang ngomna hi ding hi ci in ah kei ngaihsun thei takin ah lamen hang tua hi in ah, tang khat tan in ah i mun hong kituaksak ci dan ahi hang in ah ei a ding a hoih zaw khat hong kingelsak ci dan in ah, mimal ngaihsutna nei ing. Tua teng hong ngen leh hi ning. Aw, lungdam ei di Pu. Tua i sep dan tawh kisai mate khat hong gen ding in ah ka khial a leh, ED ahi zong chairman Pu ahi zong in ah hong hilh cian un la. I kivaipuak dan hi leh a pai dan a tanu pawl mate tua EO a diakin a ci leng ED mate, Executive Director in ah ong semkhia ding suak ding ahi ve maw. Tu tunga vai, innpi vai zong in ah tua a diak in ah nang ED pu pen New York ah na om uh hau in ah Tulsa i innpi pen Tulsa mah i te mate, Chairman pu mah cial ni, Tulsa sunga om teng mah in ah zong mate thagui thatang hun le hun pia na maw, ong van un cih dan deuh khat a i kalsuan suak ding ahi ve maw, ahi dia. Pu Lumpi, i kivai tuam dia ten, tua i van ding, tua i van ding ci pen a case by case a ngom ding ci o maw. Ken ten a bang in a vaihawm napi a khat te, vaihawmpi pawl ci in a tua pen Board of Director ci in a. Tua mun a Board of Director pen chairman makaihna tua hi in a amah lo kipeng thei lo tua in a. A board in a vaihawmna gelna tangtun theihna ding a ong sawlna om le zong EO te na sem ding in a tua EO pan in a makai ED ci dan hi in tua sep ding, tua sep ding ci zong a haksa khat om. Tua khit ciang in a i mun a mual lo khat na zui a zong, tanu ding a lem lo na om thei mah tua mun a. Tua khit ciang in a, i kivaipuakna limlim a kei telna ED a zong na board chairman ahi zong in a, khat le pen interchangeable ci mai nang maw a kitai theihna zong om thei. Ci dan in a, tu tung a sai thu na a zong, a board chairman mah in a zong na sai thu thei ci dan maw, tua in, a beisa in a zong na ED man na thu ci dan in a, a uampi na, ai sun na, tua khit ciang in a ei board mahmah in a i thukimna, i zuina, committee kiphuah in a tua mun a zong, Pu Go Sawm Khup i board chairman hen pen, tua innpi a ding in a, vaihawmna ding a zong board in a, tua dan a tavuan na le apna kinei suak ai cia man kei telna dan a man tua hong makai theihna ding in a upa ua nei ci dan tua. Tua dan kei tel dan ni. Oh, lungdam ei. Chairman pu in le, nong correct na ding a om hia ci. Oh, tua tawh kisai. Comment ding a hi mah hi. En, ei teng kiu bek hi lo, hong za khat ten zong thei, a thei ding thu khat ah. Ei Zo ngeina innkuan sung panmun kihawm dan tawh, ei Zomi Innkuan USA kivaipuak zia kitam bat peuh mah ing maw. Inntek bangkua ci-in, inn lamah, panmun innkuan sungah vai a ki, panmun a kigualh ciang inntek bangkua om in, inntek bangkua tangin a tu laitakin, Board of Directors pawl, tena chairman pu cih mah bangin a thu le la khempeuh a van ding maw, overall directions a makaihna a la dingin a, Board of Directors pawl om in, inn lam zong in a kivaipuak zia, innkuan sung kivaipuak zia tawh en kik le hang, inn sunga sep ding bawl ding, mapan na ding khempeuh a bel a tanu ding a haitawi ding pi pen executive officers ci hangin tua sungah a makaipi bel, madawk a mapang a lianpi bel executive directors tun tu laitak Dr. Do Khup hi in a, inn lam bang le haitawipi ai kei le, nainganzi politics tam bi bilbel le bel a president mah zong ci thei hin cin. Nai zongin ei pen dena, ED pu cih takin a, civil society lam lah in community based hi manin a, presidential cih pen, deisa kum nih lai a kipan a kivaipuak le a kilaito suak in i kalsuan dia zia, tua dan a tomin et kak theih suak in cin. Hi innpi vai leuleu ah, Zomi Innkuan USA maban ahi ciangin a, cin innpi vai bek ahi lo gentehna in a, project lianpi khempeuh day to day business banah maw, i day to day business cih nisim a kipawlna mabante banah i project lianpi neihte khempeuh ah i tanute, i haitawite, EO te, ED te khempeuh bek semsak kei dingin Board of Directors in galet dingin, sem aw sem lo cia a khut zepsa a kigalet theih kipawlna lah hong it khin tak loh hang pen, ei pen tangpi tawh kilam i hih banah, hih tenga mapang a diakin ED a kipan EO te pen, amau a dinga, amau i sep thaman ding ci mawk ni maw. Non-profit organization te i kivaipuak zia zui a executive branch sunga executive officer tin pen US tawh kituak khasum ci mawk ni na compensation ahi zongin, salary ci na ci ni a kim a kipia zo hi lo mawk ai cianga ED te, EO te tungah a bul a bak a kisuan thei taktak khin lo. A diakin project lianpite ci mai ni na. Tua mana zong, board mahmah in zong committee a tuama form in, committee a tuama i dina mah i pan lo tampi tak hong om. In innpi vai leuleu a dena citakin, khat, board chairman ka hihna tawh pek tham lo a thosa om na i kha bilbel banah a diakin thosa om a pang thei dingin tu lian laitak bang madawk in ah, vai khempeuh hong van kei, hih thosa om board member teng tangin ci mai ni in ah, Sia Sian Pu, Sia Disciple Tap Sian bang zong, sun a zan a kisap leh zong aman a na i riau thate tawh na kithuza hi in tua khit ciang hamphatna khat ah vice chairman, U Khaipi, Pu Pum Pe Khai zong om thei suak in tua khit ciang i board member, Pu Nunpi na hi zongin ah, Pu Mung No ahi zongin, Pi Sui Lu na hi zongin ah, thum le li kicingin ki-om ci ni maw. Tua teng in ah madawk in ahi zongin hih teng hi pen cih bangbang tawh kipai ding, kikalsuan ding a, kikhensat ding cih bel hi kei. A beisa in nen lo gam nih le thum bang zong, ahi thei tengin va kivel khin in, ahi zongin ah a board tung mah a zong i, phuala om teng i muhna le sandan kipuak masa in board i kithuminna tungtawn a kalsuan ding a bel vai kihawm i phot hi ci tua hong hilhcian kik hi ning ei. Lungdam ngei Pu Nunpi. Oh, kician ni, lungdam mahmah ei, chairman ahi zong, ED ahi zong. Tua hi ei, camera mai a ci ni maw, on the record in ah kong dot nop lai khat a process tawh kisai. A thu in ah mailam khawng ahi zong tua khit tak ciang ah midang khat peuh mate, media khawng hat tektek leng zong, ei le ei zong, kithauhna ci mai ni maw, a leitung ngeina hong om thei ding dungzui khat ka lungsim a om pen hih i ZIUS tawh zong kisai ahih manin ah kong dot nop maw. I hih i innpi process tawh kisai, realtor tawh kisai mate, i kalsuanna, en deidan nei lo a, open a mate, i mipite Tulsa sunga omte a kuamah peuh a dia lampi kihong hiam, ahih kei leh exclusive in ah mate, contract nei i hiam cih tua, ED ahi zong, chairman ahi zong maw, board tang in ah nong dawn uh ahi zong, no i comment tua mipi theih ding ah maw, tua hong dong nuam ing ei. Hoi, board vaihawmna suak ei takin hong dawng ning in ah. Hih thu hong om takte, bang ahi zongin i innpi neihsa pen hong kitan khin ta, hong kitan ding ahih teh a thak lei ding, hih tawh kisai, i bangci ding a, ED khut sung bek ni nawn lo in kipawlna buppi neih le lam hong suak ta ahih manin ah, tua leh, hong kitan kik ciangin a sum pen hi kik venvan ding maw, ahih kei leh inn thak khat lei ding cih a kipan maw. A bulpi pan a kipan kik in, khatna inn thak khat lei ding maw cih mah zong hi, i kipawlna i thukhunpi le ngeina dante tawh kizui a thukhensat theihna a nei board of directors in ah tua in kikhensat in, tua hi leh inn le lo zong kik ding hi leh koi teng mah zong ding cihte pawl a neng a tawng in kitupna a kinei khit tak teh, tua hi leh bangbang ahi zongin hih board member te in ahi zongin ei board tang in ah, kipawlna buppi tang in ah, a sem a bawl ding a kiphial executive director EO te mahmah sun a za diang kei dia, inn le lo zong a leng khe kei ding cih bang zong lemsam lo a, US paidan zong hi lo ahih teh realtor mah kawm ni cih mawn mah in zong a vo khai tangtang na, khensatna kinei. Tua khit ciang tua le realtor kawm ding ahih leh, US business paidan hi lo, realtor khat i kawm ciang contract i sign pah kei zongin khat bek mah tawh sem khawm leng nuam in, buaina om lo, realtor khat le khat kikal ah ci mai ni maw, thu kimawhsakna ahi zongin ahih kei leh kitelkhialhna om lo ahi zongin ah, ei a pen, tangpi kipawlna suak ahih ciangin ah, a bangci ding hiam cih board mahmah in zong kikupna kinei in ah, tua hi leh realtor khat bek cial kawm kei ni in ah, nih le thum kawm ni ci in ah tua in kikhensat in, a nih le thum ka cih tak teh, tampi tak kikawm venvan thei sam lo ahih manin ah, a phual a om board of directors pawl, a diakin ah thosa om teng in ah zong a mun a mual a thei pen ding ahih teh hong van ding cih ciangin ah kinga in. Hihte pen, tangpi ahih manin ah board chairman a nei tawh ahi zongin, ED a nei tawh ahi zongin, board member a nei tawh ahi zongin ah, khat cial ni cih dan ziau hi khol kei in, meeting mah zong nei tangtang in, tua vai tawh kisai bang zong, vok bang a kikhai tangtang hi in ah, ci mai ni in, US pau le hang a fe mahmah ding a kikalsuan hi cih tua pulak thei mah ni ngei. Tua khit ciang, mailam ah zong hih ci bang, khat peuh thu le la khat peuh om leh a hun zui in ah mate, hih ci bang a holimna ahi zongin ahih kei leh zong tangpi tungah thu pulakna pen hong kinei to tangtang ding hi cih tua hong gen leh hi ning. Lungdam ngei Pu Nunpi. Lungdam ei Chairman. ED ne nong comment beh lai dia, tua tawh kisai. Chairman in ci teng kicing in, khat ka gen zop bang mah pah in, board, a yong board of directors, executive officers, tua hi ciang in, a board i tua ci mai leng, tangmi le palaite tawh kilam innpi ci om in, ahi zong in i thei ding a, board of directors teng, EO teng zong board member zong kihi kin tu kum ki thamdang ding cihna zong kituan sam lo. Ahi zong in board member zong kihi kin ki dan in tua a thugen, i media Pu Nunpi ahi zong in kei zong board member khat a kihel veve ci dan hi in, i ci, ai kihi bial bual dan hi in, board a EO, a ED chairman ci ciang in a kilamdang pi mate a kikhen pi ci dan in, ngaihsut lo ding hi. Video a ngaiten tua hong gen nuam i ngei in kivaipuak zia le vai khat tu a lem nading in, khenna dan mate, nasepna dan, vaihawmna dan, kivaipuak zia a kilamdang na om ciang bek hi ci tua. Lungdam ei, ED.